Tere! Minu nimi on Pärtel-Peeter Pere ja mina olen Tallinna rattalinnapea. Saates Aitäh, et sõidad jalgrattaga vaatame, mis tehakse Euroopa ja Põhjamaade linnades selleks, et inimesed saaksid iga päev turvaliselt liikuda rattaga, miks Tallinnas rattaga sõita ei saa ning mida me saaksime teha, et Tallinn oleks kaasaegsem ja turvalisem linn kõigile. Teises osas teeme juttu turvalisusest. Vaatame, mis toimub Tallinna tänavatel, mida tehakse mujal, kuidas mõjutab see meie igapäevaelu ning kuidas me saaksime olukorda parandada. Tallinna tänavad on ohutud seni, kuni inimesed püsivad autos või toas. Mullu hukkus 9 inimest liikluses. 134 korral sõitis auto otsa inimestele, sealhulgas lastele ning ülekäigurajal. Riik tellis mulluga lastel ligipääsetavuse uuringu, kus nii lapsed kui lapsevanemad ütlesid selgelt, et Tallinna tänavad ei ole ohutud. Ma tõstatasin teema kevadel ajakirjanduses, mis peale võttis minuga ka üks lapsevanem ühendust, sest tema laps oli samuti kesklinnas ülekäigurajal jäänud auto alla. Ühtlasi võeti minuga ühendust ka Tallinna Transpordiametist, kust ähvardati mind artikli peale kohtuga. 10 linnad on võtnud nullvisiooni eesmärgiks. See tähendab, et aastas ei hukku liikluses mitte ühtegi inimest. Oslo, Helsingi ja Oulu on sellega näiteks saavutanud. Tallinn on aga sellest keeldunud ning seda isegi aastaks 2035 oma muidu päris heas strateegias Tallinn 2035. Linnale ei ole inimeste ohutus prioriteet. Ükskõik, kuidas need inimesed ka ei liiguks. Ning kui me arvame, et olukord aegamööda kuidagi iseenesest paraneb üldise liikluskultuuri paranemisega, ei maksa selle peale väga kindel olla, sest Tallinna autostumine kogub aina hoogu, kuna linn ehitab sõiduteid juurde autostumise kasvu silmas pidades. Täpselt nagu me nägime esimese osa analüüsis. Kuidas mõjutab see aga meie igapäevaelu? Kõnniteedel on üha enam jalgrattaid ja elektritõukerattaid. Õnnetusi juhtub ning muidugi on inimesed selle peale pahased. See on aga teistes linnades ammu läbikäidud tee, mistõttu seal ei panda ühte ruumi jagama elektritõukerattureid ning jalakäijaid. See on ohtlik. Seal ehitatakse rattateid, kõnniteid ja sõiduteid. Mis on siis lahendus? Et saavutada nullvisioon, on tarvis sõiduteed ümber disainida nii, et esikohal oleks inimeste turvalisus. Kitsamad sõiduteed, ristmikel väiksemad pöörderaadiused ja parkimiskohtade vahele istutatud puud on vaid mõned lihtsad ja kiired muudatused, mis autode kiiruse linnades 30 kilomeetrile tunnis toovad ning muudavad linna kõikidele turvalisemaks. Tallinna rattastrateegias on üksikasjalikult kirja pandud, kuidas, milliseid rattateid ja mis järjekorras ehitada tuleb. Ning see annaks ratturitele võimaluse sõita omal turvalises ettenähtud ruumis, kõnniteedel saaksid jalakäijad kõndida rahulikult ning autojuhte näeksime me liikluses samuti vähem, sest inimestele on antud vabadus ise valida, kuidas nad liikuda tahavad. Ning me näeksime rattaliikluse kasvu samamoodi, nagu teistes Euroopa ja Põhjamaade linnades see juhtunud on. Üksikasjade nägemiseks palun vaadake linke allpool ning kui te tahate olukorda muuta, minge sügisel kindlasti valima. Aitäh, et sõidad jalgrattaga!